Are we good to go? Okay. Sanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bafowethu, sibonga kakhulu uNkulunkulu nangaleli thuba namhlanje asiphe lona. Every opportunity esiyithola kuyena ithi iwumusa omkhulu kakhulu. Siyabonga ke bafowethu. Yes, before ngikhohlwa ngicela ukufaka this emphasis. Ngomhla ka-31 January sizobe siseSoweto, cishe ngathi eDlamini, bathi singakhuluma kakhulu ngeDlamini. Sizobe siseSoweto eMidlands eZone 6. Sizobe silapha na ebandleni likaMpostoli uNdaba, lapha na eNkonjane Primary School. Ngiyacela nje ukuthi sihlangane khona mfowethu, sobe sihlangane khona laphana egameni likaJesu. Sengiyaphambanisa ngithi kwaMpostoli uNdaba, uMpostoli uMbatha, ukuthi kade ngikhuluma naye manje. Sobe sisibandleni likaMpostoli uMbatha lapha na eSoweto eMidlands Zone 6. So you are all invited, you are all invited egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Acela ukuthi sihlangane khona for the first time in a history, hosting in the month of uJanuary. Ake siqale lenyanga, ake siqale emadolweni. Yazi ukuthi we'll be hosting different people from their different churches. La khona banye bazobe benema inhlaka ehlukahlukene zama prayers. I believe ukuthi by lolu suku ayobe sephelile mhlawumbe ahlukahlukene, kodwa nawe uma ukuthi umoya ukholela kanjani, mhlambe now on that day maybe unganquma nje enhliziyweni yakho lokhu umoya akholela khona. Maybe on the day you might be ukuthi mhlawumbe udecide ukuthi ube senkonzweni yomthandazo, feel free. So we are going there to pray. Bazalwane bami, siyamkhulu uNkulunkulu ukuthi ikhona into asiphathele yona nakulonyaka. Let us go and activate the womb of the year 2026, and we believe that there is more egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Before we start, ngicela ukuthi ke sithandaze bafowethu egameni likaJesu, and then bese singena engxoxweni yethu yanamhlanje. Heavenly Father, we give you glory Thank you, and the gracious honor and Lord. adoration. Give you praise. Siyakubonga uNkulunkulu Glorify you. nangaleli thuba There's namhlanje. no one like you. You are wonderful, oh God. Magnify thy holy uNkulunkulu wethu oyingcwele, there is nothing that we can compare with you. UNkulunkulu wedwa wazifunga ngezwi lakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, wena elithi izwi lakho umafunga ngajiki. You are God, you change not. In the name of Jesus Christ, Baba wethu oyingcwele, awuguquki, umile. uNkulunkulu wethu onamandla, umusa wakho ke Egameni likaJesu. umile njalo. uNkulunkulu wethu onamandla, kuze kube phakade. Siyakubonga Nkosi, uNkulunkulu wethu onamandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we thank you for your merciful love in the name of Jesus. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, sibambe ngalezo zandla zakho, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Baba, uNkulunkulu wethu onamandla, in the name of Jesus Christ, Lord God, we pray. We thank you, Lord. Amen. Amen. Baba umpostoli. Sibalikhulu. Siyabingelela. Asibingelele sibalikhulu, ninjani? Hayi, ngomusa wenkosi siyaphila kakhulu, singezwa nini. Ah, siyabonga, siyaphila ngomusa. uNkulunkulu usigcinile. Onyakeni omusha. Onyakeni omusha 2026. 2026. Yeah. Siyambonga kakhulu mpostoli, uNkulunkulu. Ngithe mangisavula la ngikhumbuza abazalwane ukuthi siyahlangana ngomhla ka 31 January lapha na eSoweto under uphahla lwakho laphana usivumele kulona ukuthi sizongena ngaphansi kwalo. Yes, and yeah, we'll be having abazalwane from ey'ndaweni ey'hlukahlukene, but ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu ngale platform nanendlela ebasiza ngayo abazalwane bakhulu kakhulu. Ngiyazi ukuthi nabanye angazi sekunjani ukuhlupha kwabo abanye, calling for ama prayers njalo njalo, because abanye ayibona ukuthi mhlawumbe abanye baye bavilaphe nje nokubuka i-episode yonke, uthola ukuthi inamba uyishiyile kodwa bayifuna kimi abanye njalo njalo. Kodwa ke ngiyazi ukuthi usukhulekele izinhlobo ezihlukahlukene zabantu ngokwezimo ezihlukahlukene. I don't know if some, do they come back for testimonies and also to thank God nje? Iqiniso sekuthenini, sibalikhulu, there are people who still come back and besho testimonies, and we give God praise for that and we glorify the Almighty God. Bangafani nale impumputhe ezahamba zangabuya zazobonga nakuJesu ukuthi just nje, "Jesus, usivulile amehlo, siyabonga." Bakhona ababuya bebonge, besho nje ukuthi, "Hayi impostoli, siyabonga kakhulu, ngangikufonele ngenkinga eso, wangikhulekela, hayi manje sekuhamba right." Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Khona ke abavele bayithulele ke. Abuye sekethi, "Hey impostoli, yazi wathi ungithandazela, wangithandazela khona, ngabuyela lapha yana, manje ziyangishaya futhi." Wena ubone ukuthi hey, abantu kusho ukuthi abalaleli. You reprimand a person ukuthi you can't go to a place where you afflicted kuyo and continue to say, "No, I'm going there and do the same thing." Uma into ingazange yakusiza ngalutho, isazophinda futhi ingakusizi ngalutho. That's why it's very important ukuthi a sense of belonging it is very important, abantu bazane noJesu, yabona. Mabesizakala bazane noJesu, bayamangaleke. Baningi abakulalelayo, abanye abantu abakholwa, abanye basindisiwe. Mina ke mangithandazela umuntu, ngiyakubuza, "Usindisiwe?" Omunye wabona engathi ngirude uma ngibuza, athi, "Ah, ampostoli, ngakufonela ngasindiswa." Ngithi, No, you need to understand, faneke ngibuze lo mbuzo, usindisiwe na?" Ngoba ngifonela abantu ebayinhlobo mina, abanye abasindiswanga, abanye izinyanga, yabona. So to pray for them, don't have a problem to pray for people, but it is very important for me to ask those questions, and I'm a soul winner. You need to understand this. That's my code. I'm doing a great commission also, ukuthi before ngikukhulekele, akuintroduce to the source. Yeah, wazi ukuthi mawuphilisiwe, uphiliswa ngompostoli, uphiliswe uJesu. uJesu. Lo ngimkhonzayo, lo who gave me this gift. Yeah, bakhona ababuyayo, to be quite honest. Abanye ke hayi, ababuyi. Abazingenzi ukubuya. Abayengenzi ukubuya, bayethulela ke, i-nature of a person. Yeah, nama characters awafani. Nama characters awafani. So you understand those things ukuthi hayi khona vele nje uhlobo noma ungalenzelana ngeke libonge. Kodwa siyababonga nababa ababuyayo besho and give testimonies. Siyabonga kakhulu because it encourages other people, because those testimonies we also forward it to others to say, if God did it to this one, he will do it to you as well. Yeah, ukuthi izimo kayifani. Yeah, that is very, very important. Abanye, iadvice, sibalikhulu, sekuthenini ukuthi ngezimo ezingafani, ungezwa abanye kuthiwa uthandazelwe kwaba kwavela wakhululeka same time. Anfazi, izimo zenu ayifani zingabantu. Khona abantu who need to go through a process of that deliverance, and it's not a once off. So umuntu vele athandazelwe, akhohlwe, ahamba yele, abuyele. Into abayenzayo ke, uyajumpa, suka la ezomunye, agijima ye kuloyo, asuke ozomunye, agijima ye kuloyo, asuke ozomunye, agijima ye kuloyo. Lo moya loyo ayingathi abantu bangawuyeka, ngoba babuya sebeney'taputapu ey'ningi, sebexakekile, athi, "Hey mpostoli, awuzongixolela, ngisuke ngayalana." Hey, ukuzama ugijima, ngiyagijima, ugijima uzoze ukhathale. Relax Eish, and be madoda. prayed for. Thina masikhuluma into, asine-sure yayo ukuthi izokwenzeka. Don't speak just to entertain people, we speak what we know. Eish. Yeah. Mhlawumbe nabanye labo uthola ukuthi bayafona, kuyazi ukuthi khona ukuthi baka KZN. Ngeke ngenze ke nami, uthothi ngiyenza nje isurvey encane, ngicheck ukuthi. Kufana nabantu abangibukayo, sometimes ngiye ngi-check nje survey ukuthi abantu abaningi bakuphi. I've discovered ukuthi in the past 3 months abantu abaningi ade bengibuka beseko Eastern Cape, Cape Town, ikakhulukazi nje amaXhosa. For the past 3 months nje ibona abantu ade bengibuka kakhulu. Yes, so abazali abaningi uthola ukuthi mhlawumbe bayakufonela, badinga usizo. Uma u-check kusuke kungabantu abakuphi? Hayi, Eastern Cape kuyafona. Eastern Cape. Dlali kanjalo. EmaXhoseni bayafona, ngifuna ukutshela amanga, uQumbu, ko Mdantsane, East London, Cape Town, they phone those people. Kings Williamstown, they phone those people. And ngithanda into eyodwa ukuthi they come back basho, "Tata, cela uzobulela nje." Awu, Ah, ndisizakele. Awu. After, hey, ndigoduke ndangena ndadlalwa ngabantu. So siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Go Mount Frere, go Kokstad, even Durban ke, Durban, Mpumalanga, Free State as well, you see. Nalaba abangaphandle ko UK, abanye America, banye Jamaica, yeah, banye Canada also. I think there are two people from Germany that I've prayed for. Yeah, they come back and give testimonies as well. Abanye from Uganda, Zambia. Yeah, I recently pray also for people from Ghana, from Nigeria as well. Yeah, they watch this podcast. Yeah, they watch this podcast, so they interact as well in terms of getting help. Yabona? Wow. Yeah. Bazalwane, angibonge nje kuba bazalwane, kakhulukazi bakwaXhosa. Hayi, nithwele ngamandla le channel. Sibonge kakhulu kakhulu, bafowethu. Ngeke ngibone nabanye aba-complain lena ko Free State. Bathi awusibizi nangapha e-Free State. Ngibingelele kakhulu e-Free State, Nkosi yami. Ko North West sibingelele kakhulu. Nabazalwane abaliko phesheya, abangala ko China, njalo njalo. Siyabonga kakhulu, bafowethu, siyabonga. Ne-China. China, yes. Bakhona bala abase-China. Abahlala eChina. Abafonayo. Eish, madoda. Yeah, I forgot that. It's because angithi izinto ziningi. Kufanele. Nala ko Pitori ke Kufanele. awushe bayafona. KunokuLimpopo. Hayi, Limpopo, Polokwane, Limpopo, koTzaneen, koMalamlela, koThoyando. Ah, bayafona. Ko Elim. Yo. Bayafona abantu benkosi. Bakhathele ubuthakathi. And siyeza kuzo zonke lezi ndawo. Can just one person, just even just one sponsor nje who can sponsor these travelings? We want to go to Durban. I'm not too sure when we want to go to Durban. Konje iphasika la kulonyaka lingo April. April. Lingo April. April. Yo, but sizo confirm, abazalwane bami. Durban, we are coming maybe ngo March. Why not? Singasikhombele into yasekudeni. Maybe somewhere ngo March before iphasika, because phela ngithi asenze izinto ezizophambana ney'nqubo zamasonto. So uma kusuke kunephasika, we cannot host inkonzo because suke into ethi ihamba nabazalwane. So maybe somewhere in March, but I'll give proper details. Siyeza lapha eThekwini, bazalwane, egameni likaJesu Kristu, and ngiyeza futhi eThekwini ngoFebruary. We'll be having a seminar laphana eThekwini, but ke we'll talk about that as isikhathi siqhubeka. Pastor, namhlanje ngizofisa ke sikhulume ngendaba zama spiritual fathers. Futhi I think we cannot talk about spiritual father singakhulumi nge spiritual home or a local church. I think it goes all together. Yes, ngike ngabona kuma social media there've been plenty of debates about the issue of spiritual fathers, ukuthi uma sithi spiritual father, can a man like me become spiritual? As a result ukuthi this is a spiritual father. What makes a man a spiritual father or a spiritual mother or a son? What makes a man spiritual? Okay, maybe let's start in terms of debate, because now I've encountered that. I've seen a lot of debate and people claim ukuthi there's no such as a spiritual father. There's baquota Matthew chapter 23 verse 9. Mhlambe lo esingawubheka nje manje masinyane. Uyabona, ukwenzela ukuthi nabo at least siliquotile ivesi abalithandayo. Uyabona, siphendule bese siba nemibuzo kulo leli verse futhi. Uyabona? Asi-check. Ithi ke and Matthew chapter 23 verse 9: "Do not call anyone on earth a father, for you have one Father and he is in heaven." Okay, uyabona, i-clear le, it says something here: do not call anyone a father. So asibuyele kwi-reality. Awunawo baba? Nginayo. Okuzele? Yes. Then when it comes to this context, lithi iBhayibheli, don't call anyone a father. A father. On earth, huh? Mish. What was Jesus implying here in terms of the context? Because people, they like ukugijima ngeverse without understanding the meaning, the purpose of that verse. It start there. If we singahamba sithi leli verse si misinterpret, usho ukuthi azizelwanga, akekho umuntu ozizele. Even biologically, wena ubaba uDlamini, faneke wena ungasathi baba, uthi brother. Singo brother, uthi brother. Yeah, because i-verse lithi la, simple, lithi la, do not call anyone anyone on earth father. Then uPaul mayithi, bantwana, lalelani abazali benu enkosini, hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni, uhlale kade emhlabeni. Yazisa uyihlo nonyoko, he's your father. Talks about father. So then li wrong, yabona. I-problem ukuthi sinabantu who does not study the word. UDeuteronomy chapter 29, bese siyangena kule ukuthi ukhona yini spiritual father, yini eyenza ukuthi umuntu abe spiritual father, kwenzakalani spiritual father. Ngoba it's a lie to say iBhayibheli does not, it's not clear. It's a lie. Naleli soliphendula. Leli esiqeda ukulifunda, uDeuteronomy 29 verse 29 uthi, "The secret things belong to the Lord our God, but the things revealed belong to us, to our children forever, so that we may follow all the words of the law." So la uJesu la, mabe ngalifunda, ukhuluma nabaFarisi nabaSadusi la ku Matthew 20 23 verse 9, because bathanda ama positions. So he was rebuking and discouraging ukuthanda ama positions. Jesu in this context kuningi akuaddressayo la, abafana abazalwane abakuningi abakuphikayo, okunye mhlambe sokudiscussa ngenye ilanga. Abathi akukho eBhayibhelini, kanti kukhona. See, uJesu is reprimanding laba Farisi nabaSadducees because they are bathanda high places, bathanda i-recognition, yabona. Bathanda ukumanipulate abantu and all those things, yabo. So Jesus discouraged with this verse those Sadducees. But let's go to now le uphendula le, is there any verse in the Bible that talks about spiritual father? Because most of people, they said ikhuluma ngofather in the law. Mina ngiyazi ukuthi isilungu, why simanipulate isilungu kangaka? Isilungu si broad, asakini. So it is very important ungaphikisani nento ongayazi, and ngiya encourage abazalwane sibalikhulu ukuthi balifunde iBhayibheli with different version, ngoba amanye ama topics esiza nawo la siphika into kanti siyifunde ngeversion eyi-1. Uma ufunda isiZulu, awuzame isilungu, New King James Version, NLT, SEV, uzame i-TPT, uzame Message Bible, uzame Web Bible, uzame all these different versions so that you can do justice whenever you present your case. Eish. In First Corinthians chapter 4 verse 15, ngifuna uyifunde nge-NLT, wena uyifunde mawune NLT lapho. Or NLT. NLT, please. Okay. Ngingafundwa yimi ngoba ayifundwe wuwe. First Corinthians. First Corinthians chapter 4 verse 15, yeah. Ngoba angithi siphendula lento leyo ukuthi iBhayibheli liyamusho yini, liyavela yini igama elithi spiritual father in the Bible, yeah. NLT. Bheke lapha. Nginokufunda isiZulu lapha. Okay. NLT verse 15. For even if you had 10,000 others to teach you about Christ, you have only one spiritual father. For I became your father in Christ Jesus when I preached the good news to you. Yes. Then ke, yeah, then ke Paul is very clear here. He says, "For even if you had 10,000 other to teach you about Christ, you have only one spiritual father. For I became your father in Christ when I preached the good news to you." He's talking to Timothy. That is why in many scriptures he called Timothy as my son. Tito is his son. Abaningi ama sons kathi kalokho nje. And now he emphasize le gama lela bathi alikho eBhayibhelini, likhona nali verse, abalikhiphe, bali erase. I-problem sifundisa iBhayibheli, most of the time kuyakulekelela nolokuthi uye esikolweni, kuyasiza nje ukuya esikolweni nje general, ukuya esikolweni uyohlala edeskini ufundiswe utishela kuyasiza, wenzela ukuthi uma ukwazi ukuthi ukhulume nabantu. Uyafundiswa into eningi, ukhuluma nabantu, ukhuluma uinterpreta ukhuluma izinto. Kanjani. Uyabona, uinterpret izinto to do just nalokhu kukabakuzondayo ukuye kweBible school kuyalekelela. Ukuye Bible school unomoya engcwele, umoya engcwele, yes, uyalekelela ukuyofunda so that you can be taught by right people also kuma Bible institutions, so that you can do exegesis of the scripture and to be able also to do justice of the scripture, interpreting correctly the scripture, yabo. iBhayibheli lithi ube isikhuthalo esitsha esiveza ini? Izwi leqiniso, angithi? So it's very, very important uba a study show yourself approved, yabo. So it is very, very important. So abazalwane nalapho bamelana naleyo nto le, yabo. So Paul is saying here, "I became what? A father to you when I preach what? The gospel." The gospel of Jesus Christ. Wena abanye in other version, the same version le, in other version it talks about mentor. We there are many mentors for you, though you might have 10,000 instructors le in New King James Version. Yabona, it instructors, but amanye ama version akhuluma ngementor, amanye akhuluma ngeguidance, besathi you in NIV it says You don't have many fathers. For in Christ Jesus I became your father through the gospel. Your father through the gospel. So in NLT said your spiritual father. You've got only one spiritual father. Some of them are mentors, are guidance, are instructors. Ufana nawe uye esikolweni ne, uyofunda entweni ethile, a person becomes a mentor to you because yiyo lesiphila kwi generation engafundisekanga, sibalikhulu. Ephi ayinama mentors, ayinama guidance, ayinama instructors. Umuntu self raise himself. That is why there's so much chaos, phambaniswa ama scriptures, kwenzekwa zonke lezi zinto because azikho zonke lezi zinto lezi. Then ngifuna ukungena la i-purpose ye spiritual fathering. Okay, I was about to go there. Ngiyibona, yes. Yeah. Spiritual fathers are those who provide guidance. That's number one. Mentorship and nurturing in the faith journey of believers, akin to the role of a biological father in a family. This role is not limited to biological relationships but extend to spiritual mentorship, leadership within the Christian community. So i-spiritual father idlala nayo indlela yokukhulisa while umzali wakho ka into eyenza ukuthi ku different kuthiwa this is a spiritual father, it's because lo ubaba enkosini, lo biological father yilo ma different lawo kuphela. Uyaguide naye ubiological father, uyakhulisa, kodwa mawufika enkonzweni ukukhuliswa Christian walk, uthola nawe a spiritual father esizokukhulisa ngokongenkolo, ngibeke kanjalo. Yabona, so sikunikeza iguidance, sikumentore, sikufundise izwi, sikufundise inkonzo ye soul winning, Great Commission, sikuleade, yabo, sikumentore how to speak to people, what the tone of speaking to people, yabona, the respect and the order, the Christian ethics, morals. Paul says in the book of First Timothy chapter 4 verse 12 uthi, "Be ye an example," yabo, uthi, "Let no one despise you because you are young." Umentor uTimothy at that time, yabo, uyamentora, he is instructing, is giving mentorship as well to Timothy. Uthi, "Let no one despise you because you are young, but be ye an example in speech." Eish. The way you articulate things, the way you speak to people, be an example in speech, in conduct, yabo, in faith, in how you live. The lifestyle you live is very important, in purity. Phila ubungcwele phakathi kwabantu. It's a responsibility of a spiritual father, it's a responsibility of the father in faith to teach you all about those things. Umuntu wesifazana awumnikeza ama false promises, awupromise ingane la ebandleni izinto ezingekho, yabona, kanti ngaleso sikhathi leso angeke uzuzishade, yabo. It's a responsibility of a spiritual father to teach these boys and girls uziphatha kanjani, yabo. It's a responsibility of a spiritual father to instill also the sound doctrine to the sons. Abantu abahambayo bayolokhunja bayothwasa banogobela. Those are fathers to them, banogobela, bababiza mothers. Why manje uma kufika when it comes to entweni yokukholwa manje iyaphikiswa yokukholwa, sivumela siphikise ezokukholwa, sivumela zonke lezi zinto. Akekho umuntu ohamba eindaweni enganayo umuntu oyiguidance kuye okanye oyimaster kuye. So the issue of spiritual fathers, ngifuna ukuyibuza kanjani le question? Ngifuna ukuyibuza kanje. Okay, do we also have Spiritual mothers. A spiritual mother, ngathi most of the esikhathini esiningi, it's not quoted in the Bible. Yabona, but ke kusuke kushiwo isisho ngoba usuke eshade nomfundisi. You understand? Uthola ukuthi ke lona njengoba umama wami enkosini, that's when now we interpret it to esilungwini sithi spiritual mother. Lona umama wami enkosini onginayo, uthola ukuthi ke obanye umama enkosini, uthola ukuthi kuleso sikhathi leso uya nayo omunye umfundisi, yabona? Uthola ukuthi ngaso sikhathi leso uyafundisa naye ebandleni, yabona? Phela thina that is why eBhayibhelini we are sober in whatever that we are saying. Kufana neissue abazalwana abayidebatayo kakhulu, akekho umamfundisi, akekho the umamfundisi ukhona eBhayibhelini. Kusuke kukhulunywa labazalwane laba, futhi mina ngizobuhlungu magema nabantu abadala. Umuntu omdala umuzwe ukuthi uyahema ku podcast, aheme umuntu omdala, aheme ajabule ukuthi ushayelwe izandla, bayamncoma because of abantu, kanti ngabe uletha umqondo ophusile ebantwini, azopresenta into ephusile ebantwini. So eBhayibhelini there is no quote of umamfundisi, but kusuke kwenzeka into engibekisa kanjalo ukuthi lona unkosikazi kamfundisi. La leli gama leli lisungulekile ke, lasunguleka ngabantu ukuthi umamfundisi. Mamfundisi. In short. But it does not implicate anything spiritual or what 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 what. Abantu uzobeza bathi umam bishop, umam dokotela ukhona yini? That's a foolish reasoning. That's unkosikazi kadokotela, yabo? So akaze omunye angayibeka nje athi, "Ha, umam dokotela," or what. It does not mean anything, it does not affect people or do anything. Sidebate ngezinto ezingasebenzi and simele umsebenzi omningi efana ngabe siyawenza. The problem is the sibalikhulu. That is why all people needs to belong to a local church, you said that, so that they can be taught, is taught number one, our belief statement, yabo? Our belief statement, our mission as a church, our purpose of existence, the vision of the church. We need to teach about those things, our mission, the Greatest Commission. Teach about those things. You'll never find them endaweni ezuvanzi or le endaweni ezingaphandle. You get those things from the local church. When you are submissful, you are taught. Umuntu oqhamuka eshaya abafundisi esigangeni, irebela lelo. So namhlanje iproblem, ama rebellers ayiwona afuna ukuthi azokhuluma, a-instruct, yiwo la abika aphika ama spiritual fathers, wona ama rebel, because they want to do as it please them, ngoba a spiritual father mawubheda uthuka abantu lapha esigangeni, uthi evangelism, a spiritual father will call you ukuthi awushumayeli ivangeli, uyathukana wena. My salvation life as a believer, is it complete now without having a spiritual father, or is it incomplete? Umbuzo uzothi, sibalikhulu, did you self saved yourself nje, wasindiselwa wena without anyone leading to Christ? Yeah. Yeah, uyabona? That's why Paul said, "I became your father in Christ when I first preached the gospel." But in a case whereby, let's say ke usewadlula emhlabeni, like Babu NJ Sithole, sewadlula, in that case, what do I do? I've got mentors. I've got mentors whom I regard also as the fathers in faith. I've got mentors. Sibalikhulu, I never, angifuna ukutshela into eyodwa. I knew 2003 when God gave me a vision. That God has called me as an apostle, but wena, to be quite honest, ungaze njengobani, njengomfundisi uMbatha. All along I used to call myself Pastor Mbatha. Pastor Mbatha. So now when you write, it does not affect me anyway. You write a Pastor Mbatha. But sometimes you call me Apostle Mbatha. It was the fathers who said God confirming my calling, ukuthi uNkulunkulu gave you an apostolic mission and apostolic grace in South Africa and out in South Africa, confirmed by generals, fathers in faith. Into eyenzu one of the father in South Africa, I went and sat down with, because mina ngiyabuza mina. Ngimncane, yabona, ngimncane ngokomnyaka kunabantu abahambe phambi kwami within ministry. I need to ask them questions. I need to ask them certain things. Yes, abanye bathi si direct uMoya oNgcwele. Abaqhubeke, that's why beshayisa, yabona, that's why beshayisa. Uyabuza indlela kwabadala, good fathers baningi, we can quote them even here in South Africa, yabona. So one time I sat with this father, yabona, because angizange ngisho ukuthi ngizala, I won't mention his name, ukuthi for the sake of order. But I sat down with him. While in our conversation, he mentioned the apostolic grace upon your life. Why usasibiza ubiza mfundisi Mbatha? And I explained ukuthi, hey, mina I like function more than to be called an apostle, but I like the function, ukuthi kucace ukuthi even noma ngawuthi ungumvangeli. That's why mina noma ungathi mvangeli angilimali, because ngiyavangela futhi, yabo. So ukuvangela, ngivangele for quite a long time, winning souls. I still do it even now, to win souls. So he said to me, one of the most important things, he explained, he said one of the most important things, i-grace ye-apostolicship, uNkulunkulu mayigrace nga that one, sebenzisa ioffice uNkulunkulu akubeke kulo, uzobona umehluko in terms of lot of things spiritually ozenzayo. And ngithi, sibalikhulu, it was good for me to listen to that father. What I experience now, then after that I changed. Now I said Apostle Mbatha. Yeah, you understand? I changed. The father has spoken. Many fathers outside the borders of South Africa mentioned that up and I mentioned that great generals, Archbishop Duncan Williams, many that I've seen and sat down, encountered with them. Sit down. I'm not talking about on the phone or le kude. Sit down in the office. It's not a claim, that one. It's a fact. It's a reality. See? So said a lot of things, counsel. I remember waze wanginikeza nencwadi that speak about spiritual fathers or fathers, yabona, in faith. I still got those books, and he gave me also nencwadi ye prayer, because that man is a man of prayer. So he gave me instilling this thing ukuthi you need to go and study these books, pray, and you know ukuthi you account also to kunomuntu omdala ofaneke umesabe to account uma ezokhuza athi wenza nonsense, noma ngabe ugcotshwe kangakanani, ube naye umuntu omdala ozothi i-nonsense lento oyenzayo. Most of people abayifuni ke leyo nto leyo, bafuna ukuzenzela. That's why they deny ukuthi they are no spiritual fathers. Bafuna ukukhuzwa, yabo, babiziwe, bagcotshiwe, bagcotshwe kakhulu, and asiliboni nolibona lolu gcobo lolu, to be quite honest. Hayi ngoba si undermine, sibone any impact, yabo, but iproblem ukuthi abafuni uku-accounta to anyone. So in a case, okay. Nangubaba babuDlamini ongizalayo. Uma eseshonile, angisenayo omunye ubaba. Bangaba khona ke abafowabo okungaba ukuthi obaba omncane, obaba omkhulu, njalo njalo. But in a case of a spiritual father, he has gone to be with the Lord and then mina ngisele, so ngiphila nama mentors kuphela na, noma mhlawumbe I am able ukuthi ngibe nawo spiritual father futhi? Yeah, you see, one of ezinye izinto it's a very good question, that one. My thought, let me put it, my thought. Yeah, disclaimer. Bangathi, yeah, angithi mina mina into I like Paul also in scriptures. Ise ngokuya ngami. That one, abantu abaningi babambe ngokuya ngami benze i-doctrine. Kanti uPaul uthe ngokuya ngami. So nami ngamalawo. Ngokwami. Ngokwami. Futhi ngithanda umuntu uma ethi ngokwami. Ngokwami. Automatically umuntu wathi ngokwami, lo muntu akekho wrong. Ah, yeah. Ah, no, you can't, angithi yimi. Yeah, ngokwami. And also with some advices also from elderly people. You need umuntu ozoba accountable kuye. Yes, ungakhona ukuthi pray about that. uNkulunkulu, I need a person who will be a spiritual guidance in my life. That I'll regard him as a spiritual father and pray about that, because one thing, it's praying about that. Most of people ba just babone icharisma kumuntu, babone umuntu usenze usene nezakhiwo ezinkulu, bagijime, kanti abazi ukuthi ialtar lalomuntu linjani, abazi la bayifaka khona. That's why namhlanje le lo mbuzo ubuzayo u very critical, because abaningi ukhuli uzalwe yilo enkosini, but awumboni hamba naye lo wamzala enkosini. Ukomunye umuntu uzalwe ilo, usebiza spiritual father because of his status as well, yabo. That becomes an error when your spiritual father wakuzala enkosini wahamba kuye nixabene. That's an error. So it is very, very important ukuthi even noma ungabe uyareleaswa, ureleaswa, and abanye bathola ukuthi abanye baqambela uNkulunkulu amanga, bathi hayi, uNkulunkulu othe ngiphume kulo baba ngiye kulo baba lo. Ah, there's no such. There's It's no a lie. Such. It's a lie, it's a lie, it's a lie, because uma uNkulunkulu ukukhipha kanjani kubabakho? Ish, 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 ish. Okay, omunye uzothi ke, what if ubaba manje useya use occultic? It's a reason, that one iyazwakala le. Ubaba uselokhu nje. Useyathwala. No, useyathwala ubaba. It's a reason, fair reason, that one. You can't follow a man that now is converted to ukuyothwala. That one now usejoyine i-occultism, ujoyine ama-sorceries nama-wizard and witchcraft, that one. But in terms of the question that you have asked, mina nginayo into ukuthi ngakhuleka, ngibona ukuthi lo angakhona ukuthi angikhona ukuba abe i-guy, spiritual guidance or a spiritual mentor or a father in the Lord. This one, khuleka naye, i-responsibility yokuthi naye akhuleke. Abanye uNkulunkulu uyakhuluma nabo. Dlamini, ngifuna ukukusubmithela lokuthi senze uNkulunkulu kule generation as if uNkulunkulu akakhulumi, kanti uNkulunkulu uyakhuluma. Yabona, uNkulunkulu simenza istage, a monument ongakhulumi. God is speaking. Eish. And uNkulunkulu angakhuluma nawe, uye kulo to approach, uzosho, a fair one will tell you ukuthi abanye bazokutshela ukuthi lesifinyelele la, will do mentorship, you'll go to ama classes and so that we can ngisho why ama classes. I value those people because you need to be tested as well. You need to be sound as well. So bekusuke bekuchanela ukuthi ukwazi ukuthi when you present your case, when you come before people. Kuyaziwa ukuthi usound, bakutshela ukuthi these are don'ts and do's, yabo. So abantu abaningi babalekela leyo responsibility, babalekela leyo nto leyo, accountability yama don't. Bafuna nje abo do's, do's, do's. Waya, waya. Do's, waya waya. And a spiritual father, a father in the Lord, uyakusiza kakhulu. Iqiniso lisekuthenini ukuthi as you are aging, you need experience yomunye umuntu osedlulile kulesimo lesi wena ongakadluli kuso. Kufana nezimpi ubabakhe enkosini asezilwile. uNkulunkulu uyagrace ukuthi by that grace wena uzinqoba, unqoba because of what you are connected to this man while you are serving uNkulunkulu. Kunezimpi ezingadingi ilevel yakho, sidinga a higher level more than you. Asilingani spiritually. Even if I do deliverance, kunobaba abadala who did deliverance more than I do, more before I did that, engibabuke, engibuye engangabukela kubo, engingabukela kubo, ngathola iguidance kubo. So angeke ngize ngithi sesiyalingana emoya enkosini. It's a lie, it's a serious lie, it's a lie, you are undermining even player lingana no coach walo. Never. Ugobela, ithwasa lingana nogobela? Naso. Why ezinye izinto zi general, ezinye izinto awulingani nogobela mos, ulingana nothishela wakho? No. Awulingani naye. That is why even when ubona uthishela wakho, noma usu successful kangakanani, you always quote, "This is my teacher." Noma wena so soyofundisa, usuwenza ama practicals or uyofundisa, so uthishela, uya always quote ukuthi lo wangifundisa, uthishela wami lo. That simply means he is your senior in the Lord, is your senior also generally, is your senior, sengithi into is your senior general. So yize ezinye izinto lezi abantu abaningi abazibalekelayo, that is why babalekele accountability nokuqeqesheka. That's why nabantu abaningi abakhuluma bephambanisa ama scriptures. Another question: Who spiritual father is able to, okay, ngikhumbule le question la ngangayibona kwenye. Spiritual father, are they able to curse? Mina I will tell you one thing. It's general, that one also. Ubabakho, one thing, obuyakuzala, afuneka kucurse. Afuneka kucurse. Ish. Ubabakho, angithi no way. Mawubuya, angithi usazobuya engqondweni ubaba, uLuke chapter 15, indodana yenze njani? Ithatha ifa, iyahamba. Lokho ayihamba. Wayicurse ubabayo? No. No, we do exactly as the scriptures instruct us. Ubaba wabuka indodana, indlela ehambe ngayo, wabuka indlela le ehambe ngayo, ile ndlela indodana eyabuya ngayo. Enhliziyweni kababa kwakunalento le ethi usazobuya umntanami, noma ngabe uthathe konke wahamba, ngoba indodana lapho, he was rude to take ifa ubaba esaphila. Wahamba, yahamba, yayolichitha ezweni elikude, kodwa ubaba wenze njani? Ulokhu ebhekile. Ingakho ubaba wayibona indodana iza, akazange ayoyifuna indodana. Kuleso scripture lesi, kulahleka icoin, iyafunwa; kulahleka a sheep, iyafunwa; makulahleka indodana, indodana iyayibuyela. Yabuya indodana, yabuya indodana ngendlela eyeza ngayo. Ubaba wayibona, wayigijimela. When you read the scripture, wayigijimela, wafika wayanga, embracing indodana enjani ebuyile. Ukuba ubaba uyikhesile indodana, ishayeke ngenxa yokurebela ekhaya. That is why amanye amadodana ashayeka ngenxa yokurebela ekhaya, not because ubaba uyikhesile. Ya ne. Yeah. There are men of God who are quiet kabi, kodwa let me tell you something. Umdelele, akuyi uphendula yena, kuyophendula uNkulunkulu. Lo uNkulunkulu lo wena bowuthi uNkulunkulu kabani, uNkulunkulu kababa, kuyophendula yena, yabo. Ukhumbula ukuthi ukudelela ezintweni eziningi kunama consequences azo nje, kunama implications ayo. Udelela umzali, umzali noma engashongo lutho kuwe, biologically parent kuwe, kodwa i-principle ithi udelela umzali wakho, wena automatically usuzifaka esiqalekisweni. It's a principle. So you cannot, you can change methods, but you cannot change principles. I-order le. Why iBhayibheli lithi, "Bantwana, lalelani abazali benu"? Kuphi? Enkosini. Hlonipha uyihlo nonyoko, ongumyalo wokuqala onesethembiso, ukuze kube kuhle kuwe, uhlale kade emhlabeni. There's a longevity, there's a long life when uhlonipha, uwazisa abantu abadala. There's a long life. It's a principle on its own. When you respect, it's a principle on its own. So umzali akudingeki ukuthi athi, "Hey, ngiyakukhesa," athi, "Ngime lapha, ngiyamkhesa lo." No, you don't understand. Yes, some of them, they do those things and stand and say, "I curse this person for the pain that he has caused me." But lo mntwana mayebuya kuwe one day, let's say for your biological child, ubuya lo mntwana eseshayekile, semazombo zombe ngecurse yakho umcurse ngayo, uzofuna bani futhi to take care? Uwo ozotake care lo mntwana lo. So you can't create an necessary burden for yourself. Akathi eshayekile ngaphandle, eshaye uNkulunkulu noma eshayeke umhlaba, ngoba abanye bashaya umhlaba, eshaya umhlaba ngenxa yama decision, foolish decision that he or she has made. Athi mayebuya, abuye athole izandla zikababa zivulekile. Mhlawumbe omunye uthola ukuthi nje maybe on a spiritual side, nakho la ebandleni bengiyaseva la, and then the time come whereby ngibona ukuthi ayisekumele ngivule yami ministry, and then ngihambe, mhlawumbe ngihambe angikutshelanga zonke izinto, okanye ngihambe sekunama problems, bese ngihamba ngiyoqala nami umsebenzi. Because is it important as a spiritual father maybe to be part of what I'm doing, okanye for umsebenzi wenkosi sengiwuqala, ngiphuma khona khona la? Yeah. Ekhaya mawuphuma biologically, ubaba uyamazisa, ngisho nje generally. Uyamazisa, akhuluma isibusiso emzini wakho ekhaya. That is why ubuntu bethu sithi lo muzi kababa, because wenze njani saphila. Yabona, kusuke kukuhlonipha lokho, yethu uthengile lo muzi, yabona. It's very important ekukholweni. Ukukholwa does not substitute respect nama principles are right. Ngiyakuvuma lokhu mina, ngithi yabona nje, ubuntu busifundise into eziningi nokuhlonipha nokwazisa abantu abadala nabantu aba ahead of us. Emntwini abukubuhlaza, awuveli kini, awuveli uphume kini nawe sibalikhulu nje, uphume ekhaya uthi, "Sengiyahamba ke mina, salani la," ushaya umnyango, ngoba lesemnyango ushayayo uzowudinga kusasa. Mazi kushaya le ngaphandle, sengikhulumela kini, mazi kushaya le ngaphandle, uyofisa kukuphi kini? Ekhaya. And ubuye. That's why umuntu noma enomuzi uthi, "Ngiyangisaya kuphi?" Ekhaya. So kubalekile lobo budlelwane bu right, ukuthi noma uphuma ebandleni, phuma kahle, ureleasewe, ungaphumi ukhulume kabi uba uyihlo wakho enkosini, umoshile, udamage, wenza izinto ezi wrong, usumkhuluma kabi. Noma ke nabo ke abanye ke asikubeke lokhu, ngoba khona abanye ke those awazoyicindezela indodana, ubone ukuthi hayi, la usekhompyutha nendodana yakhe enkosini, kanti ngabe udlala irole ye-mentorship nokuguida indodana. Indodana mayiqala yenza kanje, avela ihamare, ayikhulume kabi, enza abanye abazalwane baxabane, wenzele khona iy'nceko ezenza kanjalo. Zenza ukuthi abazalwane baxabane ukwenzela ukuthi akhona ukuthi akhulume. Mayikhuluma nawe, ukhuluma ngalolu hlobo, kodwa wena kwenza ukuthi uxabane nalo. Uyayibona, ayenzela ukuthi ningazwani, ngoba ukuzwana kwenu, that one is not a father, that one is not a father, that one is not. I don't think even ukuthi he was mentored himself, he was fathered himself. Awukwazi ukuxabanisa abazalwane ngoba ubaba, ngoba ufuna ukuthi uthole information kulo nalo, uthole information. Bayakwenza laba ezinye ingcebo, baxabanisa abazalwane. Omunye afike kuwathi, "Sibalikhulu, uyambona usibanibani? Uyambona wenza kanje? Uyambona?" That's division. A father cannot create a division amongst the sons. The father needs to and also to teach and also to encourage ama sons ukuthi ningacompete amongst each other. Lithi iBhayibheli sikhonzane ngeziphiwo. So into eyodwa engishoyo mina ukuthi kubalekile lokuthi ekhaya nje, even in the local church, respect ihamba phambili. Respect lokho kwenziwayo, respect noma usuthi ke izinto eziningi awuhloniphe ke iorder ne system yala ekhaya, ngoba yonke into empilweni yabona Dlamini, mina I've got a problem ngabantu abamahlathi. Baningi abantu abayihlathi, uzwe kahle ukuthi lakhuluma ihlathi la, wakhuluma umuntu eyihlathi, forest. Yonke indawo you build you see, now you've got a podcast, you've got systems. A local church has got systems that brings order as well to this local church. So into eyodwa, abantu abaningi, they fight the right systems in the church, i-order yasesontweni. Yebandla. Ufana ngengibekise nalento le yokuthi uma you approach a girl, thina sakhula thina awuyi kwintombazane direct. You see, it's a system abayenza. Abanye bathi ikuphi eBhayibhelini? Ana uyifunelane eBhayibhelini? Ayikho eBhayibhelini, but it was a system eyayisebenzela lama abantu awobaba abadala nabakudala ukuthi ma approach intombazane, iya kumfundisi ukuthi sengibona intombazane enje nanje nanje, so that the into yakhe iyokwaziwa, ikhulekiswe, kube nento right, ulokhunjwe, uguidwe there and there, ukwenzela ukuthi yonke into izokwenzeka ngeprocedure, ukwaze ukuthi awuyixhaphazi le ntombazane le, futhi awukwazi ukuthi uxhaphaze le ntombazane, uthukise ibandla, uthukise bese udelela nomndeni. Kusuke kuhlonishwa umndeni. That is why kwakhiwa lawo ma systems, you understand? So abantu abaningi uzothola ukuthi basha ama systems, and ama systems ngeke kwathole uthi, "Hey, ikuphi uPaul? Wayikhuluma kuphi?" Hayi, kufana namanje, ikuphi eBhayibhelini podcast? Hey. Kukuphi ukuthi sishuthe eBhayibhelini? Ish. Nabo laba abanye bakuphi ukuthi bayibezela ku podcast bazokhuluma? Bona babakhuluma basha ama systems. Ukuphi ukuthi bezela bazokhuluma? Funa ngabe basesigangeni phela, bashumayela uJesu nje kuphela. Kuphi ku also ukuthi bakhulume beze la? You see, ezinye izinto siyishaya, ezinye izinto kanti kwathina asihloli kahle izinto. We need to be wise. Yeah, ne. Wisdom is required from God, and uNkulunkulu mayekunikeza iwisdom, you excel. Wow. Pastor, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu, isikhathi ke hlezi sisitha. Maybe mhlambe your last words kuyona le subject. Bawukuthi abantu bayidingile, we'll try our level best ukuthi sikwazi ukuthi siyenze a continuation of it. No problem. My last word is ngizothi everywhere, whether ekhaya, whether enkonzweni, abantu abadala bayohlala bangabantu abadala. Ngeke salingana nange experience yokukholwa, nange function, nange spiritual matters as well, nangama battles asilingana, nangokunqoba izimpi ngeke salingana. And uyamdinga umuntu oselwe wanqoba izimpi, wena osayozilwa. Siyadingana, nomdala uyamdinga omncane, nomncane uyamdinga omdala. God bless you. Siyabonga kakhulu, mpostoli. Mhlambe nje awukusigcizelele bona laphana ukuthi sihlangane laphana laphana ebandleni lakho ngomhla ka31. Good. Hayi, lapho kushubile. On the 31st simema wonke umzalwane, simema bonke abantu on the 31st of this month. Wo wonke umuntu ukuthi eze sizohlanganyela unye sivula lo nyaka nje wokuqala nje kwaJanuary. Sizo declare also unyaka uqala. Simema wonke umzalwane, simema bonke abafundisi, simema asihlanganeleni. Umpostoli uNxumalo khona, esivini. SV Nxumalo ukhona, Apostle TP Ndaba ukhona, umpostoli uMbatha ukhona. Bakhona oLinda Ndaba, yes, Ndaba Cape Town. Khona ubabulo kunja Muzi Mthabela. Umuzi Mthabela. Sikhona abazalwane, worshipers, worship, prayer. It will be a buffet on the day in prayer, in power, yabona. So besikhona abazalwane, shumayela, khulula abantu ababoshiwe. Ongahambi uyohamba, ongaboni uyabona, ongakhuluma uyokhuluma, ongezwa uyozwa. Siyakudeclare lo. Sibonga kakhulu, mpostoli. Mhlawumbe sesishiyele inamba yakho kulama seconds abo kwabathanda ukuxhumana nawe. Okay, it's 083 773 8544. Enye ongangixhuma kuyo, it's 073 344 4436. Thank you so much. Bafowethu, njengoba seshilo kumpostoli, asibonane khona laphana ke Soweto 31 kuyona lenyanga January 2026. Asibonane khona. uNkulunkulu kanibusise, anigcine, sibonane nange episode yethu elandelayo. For more info, 0788 417 844 mawufuna ukuxhumana nathi okanye you want to partner with us to make this service a success. God bless you. Amen. Amen. Siyabulela. Siyabulela, bazalwane.